Flutrika. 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 Hata. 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 Levante. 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 Dyrst. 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 Lögreglumaður. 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 Kjúklingur. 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 Kenna. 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 Grætt. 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 Hlaupa. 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 Fjólublátt. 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 Flutrika. Flutrika. Hata. Hata. Levante. Levante. Dyrst. Dyrst. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Kjúklingur. Kjúklingur. Kenna. Kenna. Grætt. Grætt. Hlaupa. Hlaupa. Fjólublátt. Fjólublátt. Þurrt. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Bíttu. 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 Eftir. Eftir. Eftir.
Eftir. Mús. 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 Í. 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 Krít. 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 Fein. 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 Atkvæði. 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 Skór. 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 Þurrt. Þurrt. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Bítu. Bítu. Eftir. Eftir. Mús. Mús. Í. Í. Krít. Krít. Fein. Fein. Atkvæði. Atkvæði. Skór. Skór. Stórt. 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 Blóð. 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 Kalt. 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 Umferð. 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 Borga. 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 Hár. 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 Stóraðir. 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 Fara. Fara.
Fara. Fara. Sína. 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 Mikið. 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 Stórt. Stórt. Blóð. Blóð. Kalt. Kalt. Umferð. Umferð. Borga. Borga. Hár. Hár. Stóraðir. Stóraðir. Fara. Fara. Sína. Sína. Mikið. Mikið. Björn. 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 Gelta. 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 Fingur. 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 Þykkt. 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 Strand. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Fiskur. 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 Gaffall. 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 Hrópa. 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 Dapur. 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 Björn. Björn. Gelta. Gelta. Fingur.
Fingur. Þykkt. Þykkt. Strönd. Strönd. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Fiskur. Fiskur. Gaffall. Gaffall. Hrópa. Hrópa. Dapur. Dapur. Þunnt. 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 Langt. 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 Sjá. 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 Drepa. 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 Synda. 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 Mála. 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 Sjóða. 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 Tannlæknir. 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 Black. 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 Borða. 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 Þunnt. Þunnt. Langt. Langt. Sjá. Sjá. Drepa. Drepa. Synda. Synda. Mála. Mála. Sjóða. Sjóða. Tannlæknir. Tannlæknir. Black. Black. Borða. Borða.
Giftast. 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 Vilt. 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 Stór. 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 Skilja. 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 Lána. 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 Öxl. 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 Út. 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 Ódýr. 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 Brjálaður. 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 Hönd. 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 Giftast. Giftast. Vilt. Vilt. Stór. Stór. Skilja. Skilja. Lána. Lána. Öxl. Öxl. Út. Út. Ódýr. Ódýr. Brjálaður. Brjálaður. Hönd. Hönd. Hvíld. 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 Morgunmat. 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 Falla. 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 Slæmt. Slæmt. Slæmt.
Slæmt. Telja. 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 Tvo. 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 Lítið. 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 Teningar. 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 Hæð. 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 Súr. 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 Kvíld. Kvíld. Morgunmat. Morgunmat. Falla. Falla. Slæmt. Slæmt. Telja. Telja. Þvo. Þvo. Lítið. Lítið. Teningar. Teningar. Hæð. Hæð. Súr. Súr. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hlátur. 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 Hattur. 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 Hrísgrjón. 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 Ást. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Brútt. Brútt.
Brútt. Brútt. Brjóta. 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 Stutt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Hlátur. Hlátur. Hattur. Hattur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ást. Ást. Líta út. Líta út. Horfa á. Horfa á. Brútt. Brútt. Brjóta. Brjóta. Stutt. Stutt. Hringja. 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 Stjóri. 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 Ljón. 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 Maga. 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 Máltíð. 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 Standa. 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 Hava. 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 Dreamer. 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 Setja. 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 Breyting. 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 Hringja. Hringja. Stjóri. Stjóri. Ljón.
Ljón. Maga. Maga. Máltíð. Máltíð. Standa. Standa. Hafa. Hafa. Draumur. Draumur. Setja. Setja. Breyting. Breyting. Sterkur. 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 Ungur. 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 Blár. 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 Litur. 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 Klæðast. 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 Brjósti. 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 Fiðrildi. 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 Kennari. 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 Äpple. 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 Stol. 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 Sterkur. Sterkur. Ungur. Ungur. Blár. Blár. Litur. Litur. Klæðast. Klæðast. Brjósti. Brjósti. Fiðrildi. Fiðrildi. Kennari. Kennari. Äpli. Äpli. Stól. Stól.
Mjólk. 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 Draga. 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 Gráta. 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 Para. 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 Ungfrú. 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 Skref. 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 Sætur. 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 Lím. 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 Mint. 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 Hoppa. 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 Mjólk. Mjólk. Draga. Draga. Gráta. Gráta. Para. Para. Ungfrú. Ungfrú. Skref. Skref. Sætur. Sætur. Lím. Lím. Mynd. Mynd. Hoppa. Hoppa. Von. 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 Fiskur. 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 Sofa. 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 Takk. Takk. Takk.
Takk. Fjarverandi. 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 Ömmu. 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 Fyrirgefðu. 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 Háls. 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 Svaraðu. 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 Yfirmaður. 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 Von. Von. Biskur. Biskur. Sofa. Sofa. Takk. Takk. Fjarverandi. Fjarverandi. Ömmu. Ömmu. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Háls. Háls. Svaraðu. Svaraðu. Yfirmaður. Yfirmaður. Dyrnar. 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 Taska. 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 Með. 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 Pils. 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 Binda. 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 Eldhús. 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 Kennslustofunni. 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 Etja. Etja.
Etja. Etja. Öga. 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 Stolt. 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 Dyrnar. Dyrnar. Taska. Taska. Með. Með. Pils. Pils. Binda. Binda. Eldhús. Eldhús. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Etja. Etja. Öga. Öga. Stolt. Stolt. Klukka. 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 Nef. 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 Dýragarðinum. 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 Högg. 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 Segðu. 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 Húð. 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 Íkring. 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 Skiptaðum. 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 Olboa. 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 Hreinsa. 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 Klukka. Klukka. Nef. Nef. Dýragarðinum.
Dýragarðinum. Högg. Högg. Segðu. Segðu. Húð. Húð. Íkring. Íkring. Skiptaðum. Skiptaðum. Olbúa. Olbúa. Hreinsa. Hreinsa. Fljótur. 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 Fluga. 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 Reykur. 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 Nota. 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 Samloka. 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 Lesa. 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 Stigi. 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 Nomme. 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 Skrifborð. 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 Tilstaðar. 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 Fljótur. Fljótur. Fluga. Fluga. Reykur. Reykur. Nota. Nota. Samloka. Samloka. Lesa. Lesa. Stigi. Stigi. Nomme. Nomme. Skrifborð. Skrifborð. Tilstaðar. Tilstaðar.
Fadir. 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 Illa. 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 Grænmeti. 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 Fótbolta. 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 Tvöl. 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 Skófur. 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 Deyja. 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 Frænka. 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 Veit. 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 Tala. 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 Fadir. Fadir. Illa. Illa. Grænmeti. Grænmeti. Fótbolta. Fótbolta. Tvöl. Tvöl. Skófur. Skófur. Deyja. Deyja. Frænka. Frænka. Veit. Veit. Tala. Tala. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Foreldrar. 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 Athuga. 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 Fjölskylda. Fjölskylda. Fjölskylda.
Fjölskylda. Fá. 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 Kaldur. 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 Þyrstur. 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 Klára. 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 Rannsók. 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 Senda. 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 Reiðufé. Reiðufé. Foreldrar. Foreldrar. Athuga. Athuga. Fjölskylda. Fjölskylda. Fá. Fá. Kaldur. Kaldur. Þyrstur. Þyrstur. Klára. Klára. Rannsók. Rannsók. Senda. Senda. Yfir. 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 Líkami. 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 Steikja. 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 Dóttir. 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 Önd. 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 Skæri. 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 Vaxa. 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 Fylla. Fylla.
Fylla. Fylla. Klíantur. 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 Fótur. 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 Yfir. Yfir. Líkami. Líkami. Steikja. Steikja. Dóttir. Dóttir. Önd. Önd. Skæri. Skæri. Vaxa. Vaxa. Fylla. Fylla. Klíantur. Klíantur. Fótur. Fótur. Vörður. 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 Skrifa. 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 Ljúga. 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 Köttur. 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 Snákur. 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 Gult. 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 Sigur. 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 Leyndarmál. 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 Dans. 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 Penta. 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 Vörður. Vörður. Skrifa. Skrifa. Ljúga.
Ljúa. Köttur. Köttur. Snákur. Snákur. Gult. Gult. Sigur. Sigur. Leyndarmál. Leyndarmál. Þans. Þans. Benda. Benda. Bein. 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 Hestur. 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 Reiðhjól. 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 Gefa. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Svartur. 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 Gamall. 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 Villtur. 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 Stemma. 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 Óhreint. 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 Bein. Bein. Hestur. Hestur. Reiðhjól. Reiðhjól. Gefa. Gefa. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Svartur. Svartur. Gamall. Gamall. Villtur. Villtur. Stemma. Stemma. Óhreint. Óhreint.
Ótti. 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 Finna. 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 Frænti. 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 Minni. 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 Próf. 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 Svangur. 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 Drykkur. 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 Sulta. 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 Frábært. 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 Matur. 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 Ótti. Ótti. Finna. Finna. Frændi. Frændi. Minni. Minni. Próf. Próf. Svangur. Svangur. Drykkur. Drykkur. Sulta. Sulta. Frábært. Frábært. Matur. Matur. Kvöldmatur. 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 Hlusta. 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 Gott. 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 Geitur. Geitur. Geitur.
Geitur. Gekk. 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 Gera. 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 Lágt. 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 Elda. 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 Baka. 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 Mynd. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Hlusta. Hlusta. Gott. Gott. Geitur. Geitur. Gera. Gera. Lágt. Lágt. Elda. Elda. Baka. Baka. Mynd. Mynd. Lexía. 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 Ein. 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 Pernaveski. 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 Íþróttir. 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 Njóta. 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 Þörf. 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 Veður. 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 Safna. Safna.
Sapna. Sapna. Aftur. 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 Par. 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 Lexia. Lexia. Ein. Ein. Pennaveski. Pennaveski. Íþróttir. Íþróttir. Njóta. Njóta. Þörf. Þörf. Veður. Veður. Safna. Safna. Aftur. Aftur. Par. Par. Hjálp. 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 Kartöflu. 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 Höfðingja. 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 Mjög. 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 Auðvelt. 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 Fíl. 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 Einsog. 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 Heimsækja. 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 Kaupa. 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 Höggva. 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 Hjálp. Hjálp. Kartöflu. Kartöflu. Höfðingja.
Höfðingja. Mjög. Mjög. Auðvelt. Auðvelt. Fíl. Fíl. Einsog. Einsog. Heimsækja. Heimsækja. Kaupa. Kaupa. Höggva. Höggva. Bera. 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 Neðst. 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 Kvenkins. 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 Ita. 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 Snúa. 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 Fullur. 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 Elskan. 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 Strokleður. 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 Rætt. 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 Bera. Bera. Neðst. Neðst. Kvenkins. Kvenkins. Ita. Ita. Snúa. Snúa. Fullur. Fullur. Elskan. Elskan. Strokleður. Strokleður. Hratt. Hratt.
Garður. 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 Spyrja. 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 Keyra. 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 Ljótt. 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 Badminton. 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 Knif. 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 Hádegismatur. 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 Betur. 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 Hreint. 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 Sokkar. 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 Garður. Garður. Spyrja. Spyrja. Keyra. Keyra. Ljótt. Ljótt. Badminton. Badminton. Hníf. Hníf. Hádegismatur. Hádegismatur. Betur. Betur. Hreint. Hreint. Sokkar. Sokkar. Stígvél. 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 Era. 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 Bjóða. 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 Minnisbók. Minnisbók. Minnisbók.
Minnisbók. Ganga. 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 Verksmiðju. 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 Veiði. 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 Rétt. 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 Örlög. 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 Bæði. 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 Stígvél. Stígvél. Era. Era. Bjóða. Bjóða. Minnisbók. Minnisbók. Ganga. Ganga. Verksmiðju. Verksmiðju. Veiði. Veiði. Rétt. Rétt. Örlög. Örlög. Bæði. Bæði. Reiður. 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 Þumalfingur. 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 Nautakjöt. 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 Skjaldbaka. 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 Svínakjöt. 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 Læsa. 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 Leva. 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 Selja. Selja.
Selja. Selja. Tönn. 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 Vinnur. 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 Reiður. Reiður. Þumalfingur. Þumalfingur. Nautakjöt. Nautakjöt. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Svínakjöt. Svínakjöt. Læsa. Læsa. Lifa. Lifa. Selja. Selja. Tönn. Tönn. Vinnur. Vinnur. Tá. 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 Hugsa. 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 Skilaboð. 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 Andlit. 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 Glóm. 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 Sprengju. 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 Brauð. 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 Hundur. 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 Áhyggjur. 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 Mark. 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 Tá. Tá. Hugsa. Hugsa. Skilaboð.
Skilaboð. Andlit. Andlit. Glóm. Glóm. Sprengju. Sprengju. Brauð. Brauð. Hundur. Hundur. Áhyggjur. Áhyggjur. Mark. Mark. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Maur. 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 Sonur. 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 Bros. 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 Veikur. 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 Munni. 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 Dalur. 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 Kanína. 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 Taka. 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 Hætt. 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 Á bak við. Á bak við. Maur. Maur. Sonur. Sonur. Bros. Bros. Veikur. Veikur. Munni. Munni. Dalur. Dalur. Kanína. Kanína. Taka. Taka. Hætt. Hætt.
Saman. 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 Refur. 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 Brú. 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 Kýr. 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 Skýjað. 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 Sitja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hægur. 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 Niður. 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 Nú. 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 Saman. Saman. Refur. Refur. Brú. Brú. Kýr. Kýr. Skýjað. Skýjað. Sitja. Sitja. Aftur á bak. Aftur á bak. Hægur. Hægur. Niður. Niður. Nú. Nú. Leika. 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 Íþrótt. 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 Bursta. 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 Manna. Manna. Manna.
manna turn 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 erfitt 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 lof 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 höfrungur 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 välja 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 gripa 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 leika leika íþrótt íþrótt bursta bursta manna manna turn turn erfitt erfitt lof lof höfrungur höfrungur välja välja gripa gripa skaldsaga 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 flytja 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 læra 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 starf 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 póstur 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 bók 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 koma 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 skera skera
Skera. Skera. Ferðast. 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 Á. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Flytja. Flytja. Læra. Læra. Starf. Starf. Póstur. Póstur. Bók. Bók. Koma. Koma. Skera. Skera. Ferðast. Ferðast. Á. Á. Afsökun. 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 Nemandi. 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 Segja. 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 Pole. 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 Earth. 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 Teikna. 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 Vé. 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 Blæs. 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 Skál. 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 Falleg. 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 Afsökun. Afsökun. Nemandi. Nemandi. Segja.
Seja. Pole. Pole. Ört. Ört. Teikna. Teikna. Vie. Vie. Blæs. Blæs. Skál. Skál. Falleg. Falleg. Vatn. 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 Buxur. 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 Froskur. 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 Syngja. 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 Fangelsi. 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 Rakvél. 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 Föt. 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 Grár. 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 Fest. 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 Gleði. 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 Vatn. Vatn. Buxur. Buxur. Froskur. Froskur. Syngja. Syngja. Fangelsi. Fangelsi. Rakvél. Rakvél. Föt. Föt. Grár. Grár. Fest. Fest. Gleði. Gleði.
Læknir. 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 Fylgja. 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 Ert. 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 Stöðva. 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 Hringur. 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 Svín. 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 Blöytur. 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 Skirtu. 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 Halda. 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 Pipar. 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 Læknir. Læknir. Fylgja. Fylgja. Ert. Ert. Stöðva. Stöðva. Hringur. Hringur. Svín. Svín. Blöytur. Blöytur. Skirtu. Skirtu. Halda. Halda. Pipar. Pipar. Móðir. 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 Sykur. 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 Armur. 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 Fátækur. Fátækur. Fátækur.
Fátækur. Reyna. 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 Áður. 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 Blása. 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 Áætlun. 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 Vöðva. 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 Jakka. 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 Móðir. Móðir. Sykur. Sykur. Armur. Armur. Fátækur. Fátækur. Reyna. Reyna. Áður. Áður. Blása. Blása. Áætlun. Áætlun. Vöðva. Vöðva. Jakka. Jakka.